Shakul ki jagada popi thai ba farmer ama khangna hariba popi sing asi yeng bagi pemba naidre tamda leiba na khodi masi ur kalak so haina mang phongdok li aduga hek thangna ba mi kupta ngarang na han churiba nongsina maram moiraga hariba shakul ki jaga sing amadi tuyen sing imai choni selakpa de gi tuyen sing asi thumjin ki aduga tuyen duda nupa asina Nahange akoina tharuba popi duna maram oiraga ching kokpho ubdagi haujiti ising chawre karam hai tawgadabno khangbe hana mathanda murum mum sunje gamla lehi tipi pa asale hije elang galang pe amul chulang pe ete atol tabanga na mu hoyang pa asale hale le ne cycle lang si ding ho anchang pu ho mari ho tu jin achu tai yes